N'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mudahengeshanya kutwumviriza no kudukurikirana muherereye irya nino makungu ya kure. Mwe mwese mudukurikirana muherereye ku migabane itandukanye y'isi, abari ku mugabane w'abanyamerika, mwe mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyaburaya, abari irya nino ku mugabane w'abanyaziya, mu bihugu bitandukanye vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu bumanuko, mu buseruko muri Tanzania, abari ngaho mu burengero muri Kongo, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone, hamuraca ujya ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane. Amakuru agezwe ko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, umutama umushingamateka Agathon Rwasa ariko arotswa igitutu umurindi ukomakomeye cane w'inyankamugayo za CNL ngo aje kwitura amategeko inyuma yaho baraye bamwinjiriye mu biro vy'umugambwe wa CNL, ingoro ya CNL yo kumutanga du Nord, aho rero bamwe bariko baramubwira ko agomba kuja kurega akitura ubutungane, ariko umutama Agathon Rwasa we yaciye avuga ko atazokwigira asubira kwitura ubutungane bwo ngaha mu gihugu c'u Burundi. Umushingamateka Agathon Rwasa aravuga ko ivyo ariko arakora atakwirirwa aja mu butungane, ngo kuko ivyo bariko baramukorera vyose, ivyo bariko barakorera umugambwe CNL n'ivyateguwe n'ubutegetsi. Ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye nibwo bwateguye kwaka Agathon Rwasa umugambwe wa CNL, akavuga ko rero naho yoja kwitura ubutungane atakindi bwaca bufata ko ingingo canke umwanzuro bwaca bushikiriza ko Agathon Rwasa atsinzwe, ko yahonyanze amategeko. Nivyo Agathon Rwasa abandanya gushikiriza. Mu majambo yiwe yaravuze ko atagusubira kuja muri ubwo butungane, ngo naho boba batwaye izina ry'umugambwe ntago bazoba bajanye inyankamugayo zikunda ziri inyuma ya Agathon Rwasa. Agathon Rwasa yabwiye inyankamugayo za CNL ko zitagomba kuja mu mabarabara, kuko ngo ni umutego ukomakomeye cane. Aho kugira ngo zije mu mabarabara nizicare hamwe zituze, bazomenya ico bazokora mu nyuma. Agathon Rwasa aravuga ko rero mu gihe izo nyankamugayo zishobora kuja mu mabarabara, abategetsi b'u Burundi bari maso, igipolisi, igisirikare, imbonerakure ziryamiye amajanja, ku buryo zishobora guhita zibata mu mvuto, zikabata muri yompi, hama zigaca zija kubapfunga bakabayoragurira mu munyororo. Akarorero n'abaciye baja aho ikoraniro kaminuza ryariko rirabera i Ngozi, baciye bahagarikirwa mu nzira, bamwe babuzwe irengero, abandi bari mu busho bw'iperereza. Ivyo vyose ngo nivyabona, ni ibimenyetso vy'uko umutama Agathon Rwasa ivyo yaciye abwira inyankamugayo kutaja mu mabarabara ngo baje kwiyerekana biyamiriza izo ngingo n'ivyemezo vy'ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye, ngo birafise akarorero, birafise imvo yaciye ababuza ko batagomba kuja mu mabarabara, ngo kuko ubutegetsi bwa Gitega burarondera benshi bapfungwa. Agathon Rwasa Nestor Girukushaka ubu niwe aramutswa umugambwe. Uyu Nestor Girukushaka ariko arahamagarira inyankamugayo zose
kuva inyuma ya Rwasa. Abamuri inyuma arabasaba ko bova inyuma ya Rwasa bakaza bakaja hamwe ngo bakubaka umugambwe wa CNL. Umugambwe wa CNL ni umugambwe w'inyankamugayo. Inyankamugayo zose zikwirikiye Rwasa barazisaba ko zoja inyuma ya Nestor Girukishaka, ariko biraboneka ko Nestor Girukishaka afise inyankamugayo nkeyi cane. Abenshi bari bakurikiye umutama Agathon Rwasa. Uyu Nestor Girukishaka aragirizwa n'inyankamugayo. Inyankamugayo ziramwagiriza ko yoba yarahawe amahera, yoba yarahawe igiturire, yoba yararishwe amahera menshi, amafaranga menshi atandukanye kugira ngo babandanye basambura uyu mugambwe wa CNL. Bikavugwa ko kandi abo baciye bagumuka harimwo n'abashinga amateka bashika ku 10 ngo baba baremerewe amahera n'ibibanza bikomakomeye cane bazoronka ku butegetsi bwa Varisito Ndayishimiye, ngo bazoronka ubuzi butandukanye, ngo akaba arizo mvo biboneka ko baba baraciye bemera guhemuka, bagahemuka basambura umugambwe wa CNL. Agathon Rwasa ngaboneka nk'umunyapolitike mwiza. Uyu Agathon Rwasa amaze igihe kinini kitari gitoyi muri politike. Muri politike y'u Burundi Agathon Rwasa yaragiye yumvikana cane. Ijya nino uyu Rwasa yaragiye abandanya kwakwa imigambwe, nkaho mu mwaka w'ibihumbi 2010 inyuma y'amatora, amatora nayo bivugwa ko yibwe, baciye bagambana baca bamwaka umugambwe wa FNL Parpehutu. Uyu naho yari umukuru w'umugambwe, yaciye awirukanwamo aja gushinga uyundi mugambwe n'abandi batandukanye bakora umugambwe mushasha utavuga kumwe n'ubutegetsi bwa Gitega. Ariko kuri ubu ngubu naho ngo barabona ko uyu mugambwe wa CNL wari umuhejeje gukomera cane, wari uhejeje gufata indi ntera, aho wari utanguye gutsinda amatora CNDD FDD bahiganwe igasigara inyuma. Ivyo rero ngo vyateye abo mu mugambwe wa CNDD FDD kwiga ukungene bashobora guhirika no gusubiza inyuma umugambwe wa CNL. Basanze rero atawundi mukenyuro bagomba gukoresha atari ugutembagaza uyu Agathon Rwasa yarasanzwe aramutswa uyu mugambwe wa CNL, hama baheza kumukura mu burongozi bw'umugambwe wa CNL bagaca bimika abo bagomba kuzokoreramwo, kandi uwo mugambwe wa CNL ukazoba wasambaguritse. Uba wasambaguritse, imbaraga n'inguvu bari bafise zizoca zitakara. Umugambwe CNDD FDD ubandanye kuduza ibendera ryawo. Ivyo ngo biraboneka ko rero ubwo batanguye gusambura umugambwe wa CNL bakaba bawuciyemo ibice, ngo bagiye kubandanya bitegurira amatora bameze neza bishimye, nk'uko amakuru ariko aragenda abishikiriza, amakuru tugenda dutohoza agenda avyemanga. Abategetsi batandukanye, abanyapolitike batandukanye bagenda bavuga ko ibiriko birashikira umutama Agathon Rwasa ari akamaramaza, ari umukenyuro wa CNDD FDD. Inama yagize inararibonye mu mugambwe CNDD FDD akaba ariyo yize neza kuri uwo mukenyuro wo gusubiza Agathon Rwasa hasi akaja gutangura bushasha. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza kugerako, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone. Muraca uja ngaho iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri.
Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bikugerako aho uzoba uherereye hose kw'isi.